Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Strofor'da mavi ve pufuduk bir slime yapacağız. Hadi başlayalım. Biraz dökmüştüm videodan başlamadan önce. Az daha dökeceğim. İyi. Bunu sıkmak biraz bir şey. Neyse şöyle. Öyle. Döktük ve şöyle söyleyeyim, Mona Lisa Slime Fiva diye yazıyor. Bu şey, adını unuttum ya. Slime yapıştırıcısı. Elmer's da alabilirsiniz, yani ne bulursanız. Slime için olan tutkavam diye birilerine, çalışanlara ya da alacağınız herhangi bir yerden bir kişiye sorarsanız onlar size gösterir. Evet, şimdi annem bana bu komple benim oldu şimdi. Bir tane şey aldı. Adı nedir bunun? Tıraş köpüğü aldı. Ben niye bunların adını unutuyorum anlayamadım. Oo, arkadaşlar çok şekil çıktı gerçekten. Acayip güzel kokuyor var ya. Şimdi karıştırıyoruz. Rengi bayağı bir açıldı. Yani açılacağını biliyordum da bu kadar değil. En sevdiğim şey yapıyorum şu an, slime yapmak. İyice karıştıracağız şimdi bunu. Kameramı alayım. Şöyle. Karıştırıyoruz böyle. Şimdi bunu şöyle kamerama şöyle koyuyorum. Evet. Karıştırmaya devam ediyoruz. Çok güzel bir rengi oldu arkadaşlar. Tabii istediğiniz rengi alın siz. Bana göre şey yapmayın ama maviyi öneririm. Yani gerçekten güzel oluyor. Gibi rengi harika. Yani şimdi bir de strofor dökmesem gibi geliyor. Neyse bir yapayım slime'ımı. Ondan sonra strofora geçeriz. Ve strofor zorunlu değil. Boraks. Sıvı boraks ama bu biraz zor açılıyor. 1, 2. Biraz kıvamına olmaya başladım. 1, 2. Ya ben böyle damla damla sıkmayayım, biraz sıkın ya. Kıvamı olana kadar sıkın. Tamam. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Ve arkadaşlar istediğiniz şeyleri katabilirsiniz tabi. Şampuan unuttum. Neyse onu da koymak zorunlu değil. Başka bir slime videomda yaparım ve biraz sesler geldiği için özür dilerim. Evet arkadaşlar, kıvamı olmaya başladı biraz. Biraz da boraks dökeceğim. Boraks olmazsa olmazımız yani. Öyle diyebilirim. Gördüğünüz gibi. 1 saniye video çekiyorum. Annem konuştu, özür dilerim. Şimdi wow, onlar gerçekten başladı. Yok, yemeyeceğim. Böyle bir kıvamı var şu an. Tabii bunun kıvamı iyice ne olacak? Yani böyle bir çubukla karıştırmak biraz zor. Çubuk kırılır falan diye zor. Ama siz belki kaşıkla bile yapabilirsiniz. Biraz yapışıyor ama devam edeceğiz. Daha olmadı çünkü.
Şöyle. Evet, devam edelim boraksa. Boraks yani olmazsa arkadaşlar maalesef slime'ımız olmayabilir. Un falan katarsınız ama o da hamur olur. Ya bilmiyorum. Şimdi elle yapmayı deneyeceğiz yani. Kıvamına getirmeyi. Ama elle yapacaksanız hızlı yapmaya özen gösterin çünkü elinize yapışır. Ama elimle bir şey olmaz yıkarım falan diyorsanız artık. Bunu demem. Şimdi biraz daha kıvama gelmesi için biraz daha boraks döktük. Evet, slime'ımız oldu arkadaşlar. İsterseniz benim gibi şöyle göstereyim. Strafor dökebilirsiniz. Benimki renkli. Strafor. Yine bu da slime renkli. Böyle yine Mona Lisa'nın. Gerçekten çok güzel bir slime oldu. Arkadaşlar siz daha büyük yapabilirsiniz. Ben ilk önce deneme olarak yaptım. Yani daha önce slime yaptım. Çok yapmıştım var ama hiç strafor kullanmadım. Aslında bir kere kullandım. O da arkadaşım derste bize slime dersi verdiği zaman. Arkadaşlar en nefret ettiğim şey bir şeylerin bantlanması. Gerçekten güzel oldu. Ve ben biraz fazla sıktım gibi gelmiş olabilir size ama kıvamı olana kadar dökün siz. Ben kıvamı olana kadar döktüm zaten. Öf, bant elime yapıştı. Of, öbür bandı açmak zorunda. Arkadaşlar özür dilerim, biraz bekletiyorum. Şimdi straforu ya şunun içinde açacağım çünkü taşma ihtimali. Taşmadı. Şimdi straforlarımın ilk kapağında olanları döktüm. Siz pullusunu falan da koyabilirsiniz. Ben strafor koyuyorum. Biraz döküldü. Ben kabımın içinde yapacağım. Yani gayet güzel böyle straforlu. Hatta biraz daha bile koyabilirim. Döküldü arkadaşlar, o yüzden ha diyorum. Arkadaşlar strafor çok yumuşacık bir şey. Yani ben acayip bayılıyorum. Strafor. Şimdi de şöyle strafordakinden straforlarımızı toplayacağım. Neyse video bitince toplarım. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir slime videosunda görüşmek üzere. Bay bay.